Maikutlo a tsepamisitswe masepaleng o bileng le bothata wa metsimaholo. Masepala ona o bile le dintwa tsa ka hare tsa dipolotiki le tsamaiso e hlokang botsitso. Lekgotla la motse la qhalwa ka Phupu selemong sa 2017 ka mora ho hloleha ho teka ditekanyetso. Tsena tsohle di bile nakong ya puso ya Metsimaholo Community Association MCA ka bokgutshwanyane. MCA e ne e sebetsa mmoho le DA le EFF ka kopanelo. Dikgetho ha re sa tseba ona re tlamehile re kgethe kapa se re tlameha re kgethela ha re tsebe re keme ke mahareng. Dilemong tse fetileng ne re voutela mekgatlo re tshepisa di 1 2 3 tse sokang di etsahala. Mothating ona Metsimaholo e pusong ya bobedi ya kopanelo nakong ya sehla se le seng. Kgetlo la pele ha esale SACP ya kenela dikgetho e ikemetse ka mora dikgulakgulano le ANC masepaleng ona. Kajeno SACP e busa ka kopanelo le ANC, MCA, Forum for Service Delivery le African Independent Congress. Re na le tshepo e tileng ya hore kgetlong lena re tlo sebetsa hantle ho feta pele hobane re lekile hore re sebetsane le mathata ao e leng hore batho bana ba hlahisa pele mo re busang teng re ka etsa mohlala jwalo ka Mid Valley re etsa mohlala jwalo ka Cape Town mo ke wa bona pampiri strateng mona mo ke wa bona pothole ha pothole e le teng ka je go sane e tlabe e kwetswe. Mekga ya selekane sa puso e nnile ya hloleha ho fihlella tumellano. Kopano tsa lekgotla la motse le tsona tsa hloleha ho dula. Rona re le Forum for Service Delivery re ikemiseditse gore haholoholo ho sebeletsa ntho setjhaba. Empa ha re se re tshwere mmuso re le Metsimaholo Community Association re tswela pele re tla kgona ho ka netefatsa hore tseo kaofela e ba ntho tse leng hore di a phethahala. Le ha ile tikoloho ya moruo o tsitsitseng empa phano ya ditshebeletso ke bothata. Masepala ona o hafang ka nkatana o tlile ho tadingwa ka mahlo a mafubedu kgethong tsena. Konelo le Khafola, ditaba tsa SABC, Sasolburg.